Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола ансаамбылын кыттыылаахтара Фатима Кузьминична Никанорова Гаврильева, Варвара Павловна Григорьева Федорова быйыл төрөөбүттэрэ 85 үбүлүөйдээх сыллара. Фатима Кузьминична 1936 сыллаахха кулун тутар бастакы күнүгэр уруккута Чакыр, билиҥҥитэ Күндэйэ нэһилиэгэр колхуостаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Сэрии ыар тыына хаарыйан ситэ үөрэммэккэ, киэһээҥҥи оскуолаҕа аҕыс кылааһы бүтэрбитэ. Онтон холкуоска, сопхуоска, фермаҕа ыанньыксытынан, ньирэй көрөөччүнэн үлэлээбитэ. Күндэйэ кулуубугар сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьыбыта. Салгыы Фатима тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэммитэ. Ол кэннэ фермаҕа биригэдьиирдээн, лабораннаан пенсияҕа тахсыбыта. Айылҕа сүдү талааннаах киһитэ Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола тэрийбит ырыатын, үҥкүүтүн ансаамбылыгар Фатима Кузьминична 1958 сыллаахха киирбитэ. 1959 сыллаахха Саха сирин эдэр ыччатын иккис фестивалыгар уус-уран самодеятельность көрүү күрэҕэ Дьокуускай куоракка тэрээһиннээхтик ыытыллыбыта. Сергей Афанасьевич Зверев «Суоһалдьыйа Толбонноох» диэн ырыаннан-тойугунан, үҥкүүннэн толоруллар опера-балет туруоруллуутугар сүрүн оруолу Фатима Кузьминична толорбута. Кини атын кимиэхэ да майгыннаспат, тардыллыбыт кыл кырыымпаны сыыйан эрэрдии эҥээритэн туойара. Суоһалдьыйа уобараһын чаҕылхайдык, киһи өйүгэр-санаатыгар хаалардыы толорбута, көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылыан ылбыта. Онтон бу сэргэстэһэ турар Бачыыналаах Туола Суоһалдьыйа Толбонноох айымньы сүрүн дьоруойдара. Бачыына Суоһалдьыйа, онтон Туола араас айымньыларга бассабыык, абааһы, быһый уол уобарастарын оонньообут улахан артыыс. Янаҕа сыллаахаттан сыл аайы фестивал буолар этэ оройуоҥҥа. Онно фестивалга кытта киирбитим. Онно фестивал били кыттыылаахтарыттан халаттаан ылар эбит этэ. Ону миигин ото оннук туохтаан ылбыта буолуо, фермаҕа үлэлии сылдьыбытым ыанньыксыттыы. Ону хойутаан киирбитим бу олор эрдэ киирбиттэр этэ. Онтон буоллаҕына дьэ туой диир. Уох мин туойан көрбөтөх баҕайым диибин. Ону хайдах туойаҕын? Туой уопсайынан диир. Ону хатаабат да буолларбын туойа хатаабытым. Онтон буоллаҕына мин иннибинэ Мухина Маша диэн кыыс толлоро сылдьар этэ суох диэни. Анараа киһибититтэн тойугунан хайдах Ордук буолсукпуат дуо диэн ыйытар этэ. Онтон буолланыттан дьэ били туойар кыргыттартан туохтааҥҥын үөрэн диэбитэ. Ити Балбаралаахтан иҥин кинилэр туойалларын истэн тойукка үөрэммитим. Фатима Кузьминична 1962 сыллаахха Никаноров Николай Дмитриевичтыын көрсөн ыал буолбуттара. Бастакы оҕолоро Алквиад Элгээйи орто оскуолатын бүтэрэн, сопхуоска сайын окко трактористаан, кыһын рабочайдаан үлэлии сылдьан армияҕа ыҥырыллан барбыта. Монголияҕа сулууспалыы сылдьан хомолтолоохтук суох буолбута. Иккис оҕолоро Александра оскуола кэнниттэн медучилищены бүтэрбитэ. Билигин Сунтаар аптекатыгар үлэлиир икки оҕо тапталлаах ийэтэ, эйэҕэс эбээтэ. Үһүс оҕолоро Александр онуһу бүтэрэн армияҕа сулууспалаан кэлэн баран кэргэннэммитэ, үс оҕолоох, сиэннээх. Музыкальнай инструмент оҥорор сыахха өр сыл үлэлээбитэ. Билигин оскуолаҕа харабынайдыыр, Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр олорор. Төрдүс оҕолоро оскуола кэнниттэн техникуму бүтэрэн Элгээйигэ электростанцияҕа электромонтерунан үлэлиир, үс оҕолоох. 2012 сыллаахха Фатима Кузьминична тапталлаах кэргэнэ Николай Дмитриевичтыын ыал буолан бииргэ олорбуттара биоһун сылын бэлиэтээбиттэрэ. 2015 сыллаахха Фатима Кузьминична Москва, Санкт-Петербург куораттарга Сергей Афанасьевич Зверев 115 үбүлүөйдээх сылын тэрээһинигэр кыттыыны ылан астынан дуоһуйан кэлбитэ. Эрчим сүрэх этэбитин эбэн илдьэ сырытта, өссө үүнэрэ сылларгын ырагынан кынатта. Кырдьар сааһыгар сүһэ хара сыма устуна, манан бүттүм дьэ диэҥҥин эрдэ кырдьан хаалыма. Эрчим сүрэх этэбитин эбэн илдьэ сырытта, өссө үүнэрэ сылларгын ырагынан кынатта. Көрдөөх нырдаах олоххо күлэ-үөрэ сылдьарыы, түүнэр-хайдар синнэргэр силис тирэх буоларыы. Эрчим сүрэх этэбилгин эмэбингэ сырынта, өссө үүнэр сылларгын ырагынан кынатта. Эрчим сүрэх этэбилгин эмэбингэ сырынта, өссө үүнэр сылларгын ырагынан кынатта. Григорьева Федорова Варвара Павловна Күүкэй нэһилиэгэр Арҕаа Маар күөлүгэр 1935 сыл күһүнүгэр колхуостаах дьиэ кэргэнигэр күн сирин көрбүтэ. 1957 сыллаахха Сиэйэ орто оскуолатын 11 буолан бүтэрбиттэрэ. Элгээйи сопхуоска республика үрдүнэн саҥа тэриллибит «Оскуола, үлэ, үрдүк үөрэх» диэн ыҥырыы таһааран бары тутуспутунан үлэлии тахсыбыттара. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар Варя кыыс активнай позициялааҕа. Оскуола общественнай үлэтигэр барытыгар кыттара. Оскуола иһинэн тэриллэр уус-уран самодеятельноска кыттан ыллыыра, үҥкүүлүүрэ, бары дьоҕурун оскуолаҕа сайыннарбыта. Онто киниэхэ инники олоҕор сүрүн суолталаммыта. 1957 сыллаахха ахсынньы ыйга Москваҕа Дьокуускайтан саха литературатын уонна искусствотын көрдөрүү күннэригэр Оһуор үҥкүүтүнэн Сергей Афанасьевич Зверев ансаамбылын кыттыылаахтара барар буолтара. Манна Саха сириттэн делегация 200 киһи этэ. Концеры улахан Немирович Данченко аатынан театрга көрдөрбүттэрэ. Сергей Афанасьевич концеры бастакы нүөмэринэн тахсан туойан доллоһутан аспыта. Кини уһун таба тыһа курумуулаах, моонньугар тииҥ кутуругунан тигиллибит уһун субуруйан түһэр моойторуктаах, түүлээх тыс үтүлүктээх, бэргэһэлээх, солко куһаатынан курдаммыт сонноох этэ. Сарсын-сарсын сарсыарда ырыа тойугун тардан кэбиһэр. Бу дьикти ырыа тойугун толоруутун кэннэ Сергей Афанасьевич Зверев туруорбут «Оһуор үҥкүүтэ» Москва көрөөччүлэрин сөхтөрбүтэ, киэҥ билиниини ылбыта, аар-сарга аатырбыта, биһиги киэн туттуубут буолбута диэн ансаамбыл кыттыылаахтара ахталлар. Варвара Павловна учууталын Сергей Афанасьевич Звереви өссө маннык ахтара: Биһиги хайдах толорорбутун кулиса быыһынан наар көрөн турара уонна тэҥҥэ хамсана турар буолааччы. Көрөөччүттэн буолбакка, биһиги оҕонньор көрөн турарыттан ордук эппиэтинэстэнэр этибит, алҕаһы таһаарбакка кыһалларбыт. Маны таһынан Варвара Павловна 1958 59 сыллаахха Саха сирин ыччатын Иккис фестивалыгар Сергей Афанасьевич Зверев Суоһалдьыйа Толбонноох опера-балет туруоруллуутугар кыттыспыта. Кини Анатолий Кириллинниин эбэҥкилэр оруолларын ситиһиилээхтик оонньообуттара. Бу опера-балет Нуучча театрыгар туруоруллубута. Дьүүллүүр хамыыһыйаҕа председателинэн РСФСР народнай артыыһа Петр Михайлович Решетников солбуйааччыннан Мария Яковлевна Жирницкая үлэлээбиттэрэ. Балтараа чаас устата саха былыргы номоҕо үҥкүүнэн, ырыаннан, тойугунан көрдөрүллүбүтэ. Ол эрэн, хомойуох иһин, бу айымньы сыаналамматаҕа. Варвара Павловна бу опера-балетка кыттыбытын дьоллооҕунан ааҕынара, киэн туттара. Кэлин бу айымньы хаһан эмэ хайаан да туруоҕа диэн бигэ эрэллээҕэ. Үксэ эргээйилэр буолар этибит бары онно дьаһаҥ хос тэриллибитэ. Ол тэриллиитигэр бары дьэ ким рабочайдыыр, ким ынаҕыыр, ким дайааккалыыр бары эдэр ыччаттар бары мустаммыт барбыппыт. Ол бараммыт оттон дьэ Сергей Афанасьевич барахсан үтүөтүнэн өҥөтүнэн бараммыт үҥкүүлээппит. Ол үҥкүүлээн бараммыт оттон дьэ күн бүгүнүгэр дылы бу аҕыһуон ааспытыгар дылы ыллыы туойа кини үтүөтүнэн кини өҥөтүнэн бу баччааҥҥа дылы ыллыы туойа бу интервью биэрэ сатыы турарбыт бу үчүгэйин киниэхэ отой махтал. Улуу киһиэхэ Сибиэрэп аатырбыт оһуорун үҥкүүтүгэр бырааппынан кыттыаммат Улуу Москуба куорат Улахан сыанатыгар үҥкүүлээбит улахан дьоллоох Варвара Павловна өбүгэ дьон үтүмэн үгүс үйэлэргэ олоххо муспут баай сатабылын үөрүйэхтэрин туһанан аныгы сайдыылаах үйэҕэ дьүөрэлээн олохпут уйгутун тупсарарга үлэлээн-хамсаан кэллэҕэ. Норуот муудараһын этигэр-хааныгар иҥэриннэҕэ. Күүкэйгэ библиотекарынан, Сиэйэҕэ кулууп сэбиэдиссэйинэн, Сиэйэ, Кутана, Элгээйи иккис Бордон почталарыгар телефонистканан үлэлээбитэ. Кэлин Элгээйи сопхуоска үлэлии сылдьан пенсияҕа тахсыбыта. Варвара Павловна толору дьоллоох кини таптыыр кэргэнэ Кин Платоновичтыын Бюхантан тахса сыл бииргэ олорон икки уол күн күбэй ийэтэ, эйэҕэс эбээтэ буолар дьолу билбитэ. Улахан уол Павел МВД майора, икки оҕолоох, кыра уол Юрий улууска эрэс начальнига, икки оҕолоох. Фольклор түмэлигэр араас тэрээһиннэр көрсүһүүлэригэр Варвара Павловна, Фатима Кузьминична туох эрэ кэһиилээх, элбэх сонуннаах кэпсээннээх буолааччылар. Варвара араас эҕэрдэ тойуктарын, Фатима ырыаларын элбэхтик истибиппит. Кинилэр биһиги түмэлбитигэр элбэх экспонаттары бэлэхтээбиттэрэ. Сергей Афанасьевич Зверев араас үбүлүөйдээх сылларыгар ансаамбыл кыттыылаахтарыгар аналлаах тэрээһиннэр үрдүк таһаарыылаахтык ыытыллыбыттара. Манна ансаамбыл кыттыылаахтарын чиэстээһин, бэлэхтэри туттарыы, нэһилиэк, улуус саламтатын биэриилэрэ, толору астаах остуоллар барыта кинилэргэ анаммыттара. Сергей Афанасьевич Зверев үбүлүөйдээх 100, 110, 115 сылларыгар анал бэлиэннэн уонна медалларынан наҕараадаламмыттара. Бу үтүө тэрээһиннэр тустарынан кинилэр өрүүтүн махтаналларын, аһаҕастык үөрэллэрин биллэрэллэрэ. 1994 сылтан Варвара Павловна уонна Фатима Кузьминична культура киинин иһинэн тэриллибит Алаас сыана бэтэрээннэрин ырыа куттаах ансаамбыла тэриллиэҕиттэн иккиэн олохторун бүтэһик күннэригэр диэри сылдьыбыттара. Бу нэһилиэк улуус араас таһымнаах тэрээһиннэрин бэйэлэрин ырыаларынан-тойуктарынан киэргэтэр нэһилиэк киэн туттар, холобур оҥостор ансаамбыла буолар. Маныаха бөҕө акылааты уурбут, ырыаҕа-тойукка үҥкүүгэ, суоһалдьыйа толбоннооххо кытыннарбыт улуу киһиэхэ Сергей Афанасьевич Зверевкэ махтаналлара. Кини муҥура биллибэт чахчы уһулуччу талааннааҕын айылҕаттан ураты айдарыылааҕын сыаналыыллара. Быйыл Элгээйи нэһилиэгэ тэриллибитэ 205 сылын үбүлүөйдээх ыһыаҕар «Тойук тоҕойугар» диэн үлэ, сыана бэтэрээннэрэ Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун ансаамбылын кыттыылаахтара Фатима Кузьминична Никанорова, Варвара Павловна Григорьева төрөөбүттэрэ 85 сылларыгар нэһилиэккэ тойук күрэҕэ тэриллэн ыытыллыбыта. Манна кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ уонна чугас аймахтара дьоннорун сырдык ааттарын үйэтитэн сыаналаах анал бирииһи туруорбуттара. Күрэх түмүгүнэн бастакы миэстэни Дьүһүйүү фольклорнай ансаамбыл, иккис миэстэни Анастасия Лукина, үһүс миэстэни Самсон Гуляев, Фатима Кузьминична анал бирииһин Олимпиада Захарова, Варвара Павловна анал бирииһин Людмила Павлова ылбыттара. Варвара Павловна, Фатима Кузьминична олорон ааспыт олохторо, үлэлээн ааспыт үлэлэрэ Сергей Афанасьевич Зверев ансаамбылыгар ыллаан-туойан, үҥкүүлээн ааспыт кэрэ кэмнэрэ өрүүтүн умнуллубаттар, оҕолоро, сиэннэрэ кинилэр олохторун салгыыллар.